Үлэтэн тахсыбакка сахалыы кинигэлэри, сувенирдары тылаһарга олус табыгастаах. Улуустарга почта нөҥүө тиэрдэн биэрэбит. Айар.ру сайтка киирэн сиһилии билсиҥ. Эҕэрдэ Сахам сирэ! Эһиги Саха национальнай көрдөрөр иһинэрэ компания телевидениетигэр өркөн өйдиэн билиини тургутар биэриини көрөҕүт уонна мин ыытааччы Георгий Белоусов бу чаас устата эһигинниин бииргэ буоларбыттан олуһун диэн үөрэбин. Хай-үйэ нэдиэлэ үлэ нэдиэлэтэ түмүктэнэн эрэр бүгүн бээтинсэ киэһэтэ онуттан муус устар ыйбыт оттон ортолоон эрэр диэххэ наада итиэннэ оттон эмиэ даҕаны ириэрэр эмиэ да тоҥорор онуттан бу курдук биһиэхэ сүрдээх оттон дьыл кэмэ оттон сандал саас кэлэн эрэринэн сөтөгүл итиистиҥ эҕэрдэ буолуохтун сөп оттон күндү көрөөччүлэрбит бүгүн биһиэхэ кытта кэллилэр дьиэ кэргэн билиһиннэрэбин ол курдук дьиэ кэргэн дьэрэ аха күн күбэй аха ийэ кэргэн Варвара Дмитриевна Наумова Тулагы орто оскуолатыгар история учуутала. Сөп. Уонна дьэрэ хаһаайын Михаил Николаевич Наумов. Аха кини Алроса тэрилтэ Накын учаастагар хайаҕа маастардыыр. Ый, наһаа үчүгэй сөп. Дьэрэ, Наумовтар дьиэ кэргэн дьэрэ хантан оччотугар кэллигит ким хайаапка биэрдэй өркөн өйгө кыттарга? Сайаапканы мин биэрбитим. Ок, сөп дьэрэ, Михаил Николаевич. Оччо көрөөччүгүн? Көрөөччүбүт, аха, олох бэйэбитин барылуохпутун баҕардыбыт. Аха. Сөп, онуттан эһиги холур дьиатыр олороҥҥут ханнык түһүмэххэ диэри тиийээччигитий? Үрүҥ көмүскэ диэри Үрүҥ көмүскэ диэри тиийээччигит да? Онно то оҕолорбут наар этэллэр. Эһи баран кыттыаххытын диэн. Аха. Хас оҕолооххутуй? Үс оҕолоохпут. Уу, төһөлөөхтөрүй? Улахан уол 16-лаах, онно икки кыыс 14-тээх, 11-дээх. Оскуола оҕолоро дии. Оскуола оҕолоро. Сөп, дьэ, оттотун оччотугар билин Дьокуускайга олороҕут да? Билигин биһиги Тулагы олоробут. Тулагыга олороҕут дии. Сөп, аха. Оттон Михаил Николаевич, оттон эйиэнэ үлэн кэлиилээх барыылаах. Мин үлэм вахтовай, сүүрбэҕис күн дьиэбэр, сүүрбэҕис күн үлэбэр сылдьабын. Сөп, чэ, ити курдук биһиги билиһиннэрдибит. Варвара Дмитриевна чоҕуна билигин Тулагы орто оскуолатыгар дьэ учууталлыыгын. Оннук. Үөрэнээччилэр бары көрө олороллоро буолуо. Бары көрө олороллоро буолуо. Сөп. Дьэ, оттон предметин эйиэнэ история эбитчи. Наһаа интэриэһинэй дии. Бэйэн эмиэ сөбүлүүр бөҕө буоллаҕа. Билэн. Сөп, дьэ, билбэтим баҕар бүгүн историяттан ыйытыы кэлэн хаалан эмиэ сөп. Оччотугар кэллэҕинэ эйиэхэ оттон үчүгэй буолуон сөп. Онтон баҕар эмиэ да оннук ыйытыы суох буолуон эмиэ сөп. Чэ, инньэ диэн тураммыт оонньуубут быраабылата бэрт судургу, уопсайа 15 ыйытыы баар. Онтон биэһэ чэпчэки, өссө биэс орто ыйытыылар уонна хаамый олус өйдөөх элбэҕи билэр буоллаххытына кыһыл көмүс мэтээл биэс ыйытыыта баар. Эпта. Уонна тон эһиэхэ тоһоҕолоон этэбин, эһиэхэ көмө бар, икки көмө, биирэ биэһин биэһин диэн, иккиһэ буоллаҕына тирэх көмө диэн. Аха, право на ошибку диэн да, простойдук нуучалыы быһаардахха, то тирэх көмө диэн ол эбэтэр ол көмөнү улаха тирэхтээх буолар булаххат. Эрэллээхтик кэлэр сорудахха барыаххытын сөп. Эпта. Онон оннук чэ, эһиэхэ ситиһиилэри баҕарабын. Махтал. Кытаатыҥ, сэпчинэ диэн тураммыт күндү көрөөчөрбүт оонньуубутун саҕалыыбыт. Бронза мэтээл бастакы ыйытыыта ыйытыыларгыт иннэ эһиэхэ экраҥҥа көстүөхтэрэ. Чэрэ, ханнык хамсыыр харамай оту хагдарытарый? Кымырдаҕас, ооҕуй оҕус, ыҥырыа, аһыҥа. Оту хагдыртар идде. Аһыҥа хагдартар буолуо дии. Аһыҥа оттон отунан аһылыктанар буоллаҕа дии. Кымырдаҕас даҕаны ооҕуй оҕус да ыҥырыа да отунан аһылыктаммат. Ыҥырыа мүөтү хомуйар, Оҕо оҕус илимнээх, кымырдаҕас буоллаҕына уйа тутар. Онон эһиги хоруйгут Аһыҥа. Аһыҥа. Г. Аһыҥа диэни ыллыбыт уонна көрүөххэйин сөп ту сыыһа дуу. Дьэрэ, оту ханнык харамай хагдарытарый? Саамай сөп аһыҥа. Эҕэрдэлиибит. Чахчыттан аһыҥалаах дьыл буоллаҕына то от аҕыйах буолар. Иннигин диэн дьон мөҕүттээччи батта дии. Оо, дьэ быйыл дьэ аһыҥа элбээтэ диэннэр. Буот, дьэрэ салгыы барабыт иккис ыйытыы чэпчэки ыйытыыларга. Хайалара иистэнньэҥ туттар тэрилигэр киирбэтий? Дьэрэ иистэнньэҥнэр тугунан туттубаттарый? Иннэ, сүүтүк, кыптыый, өтүйэ. Өтүйэ. То иннэннэн иистэнньэннэр тутталлар. Сүүтүгүнэн тутталлар, кыптыынан эмэ тутталлар. Өтүйэннэн буоллаҕына уһанар дьоннор тутталлара буолуо. Сөп ол эбэтэр Г. Аха, эмиэ гыга түбэстэ диэ. Иистэнньэҥ өтүйэнэн туттубат диэтигит. Сөп көрөбүт. Чэрэ, баһаалыста көмпүүтэрбит сөптөөх хоруйу көрдөр. Өтүйэ. Самай сөп. Сөпдьеттон ити чэпчэки ыйытыылар хэп маҥнай кэлэн баран аһаныгыллар уу ыйытыылары чэпчэки баҕайы эбит дии уонна тоҕо ыарырҕаталлар эбитэ буоллар дьэ билигин ыарахаттар кэлиэхтэрэ өссө оту манык өркөн өйгө чэпчэки ыйытыы хаҕылыытыгар баары үчүгэй да киһин кыратык бэлэмнэнэр да Үчүгэй ба. Да Ороҕор биһи манылан быраан кибиһэр гынабыт сонно тута дьэ бу орто ыйытыылар таһаалыахтан баҕарабыт. Чэпчэки ыйытыы били киһини бэлэмниир буоллаа. Бэлэмниир да. Ота эһиги Наумовтар иччитигэр бэйэҕит хантан төрүттээххитий эбэтэр олох олохтоох тулагыларгыт? Мин олохтоох тулагыбын. Аха. Мин Бүлүү улууһун Тылгыны нэһилиэгиттэн төрүттээхпин. Сөп, дьэ көбөтө. Михаил Николаевич оттон дойдугар им бара сылдьаҕын дуу? Оо, дьуотаам ыраатта. Ыраатта дьэ. Дьэ бүлүүлэрин көрө олороллоро буолуо. Ол буолбут диэн дьэ. Көрөн буолла. Вот сөп. Онуттан биллэн турар Тулагы куораттан чугаһа үчүгэй бөҕө буолла. Үчүгэй бөҕө. Дии. Сөп. Чэрэ үһүс ыйытыыга киирэбит. Чебурашка саамай чугас доҕоро кимий? Буратино, крокодил Гена, крошка енот, Шапокляк. Та Буратино, Буратино буолбатах. Маһынан оҥоһуллубут персонаж. Крокодил Гена буоллаҕына. Хаамый чугас доҕоро. Чебурашка самый чугас доҕоро. Крокодил Гена. Крошка енот да Шапокляк да буолбатах. Шапокляк. Это Шапокляк эмиэ баар этэ. Өстөөхтөрө. Өстөөхтөрө да. Сөп. Онон эһиги хоруйгут крокодил Гена диэҥҥэ тохтоото дии. Б. Крокодил Гена. Сөп. Ыллыбыт. Уонна көрүөххэйин Чебурашкабыт саамай чугас доҕоро ким эбитий? Крокодил Гена саамай сөп. Хас ырыһаллааҕыта манна эмиэ Чебурашка туһунан ыйытыы биэрэ сылдьыбыт. Онно били уһуйаан иитээччилэрэ кэлбиттэрэ. Ол это кинилэр оҕолору кытта куруук үлэлиир дьон буоллахтара дии. Чебурашкин туһунан кэпсииллэрэ игин булуу буоллаҕа дии. Ону Чебурашка саамай сөбүлүүр фруктата ханныгый диэн ыйытыы баар этэ. Ону ыарырҕаппыттара таайбатахтара. Ону ол кэмҥэ ровно Чебурашка туһунан киинэ бөҕөтө көстүбүтэ. Аха, бу хаҥа киинэ көстүбүтэ улахан экраҥҥа. Вот. Вот, ону апельсин буоларын эрэй бөҕөтө көрбүттэрэ. Тоннук эмиэ буолар буллаҕай дии, киһи барытын билиэхтээх диэн буотах буллаҕай. Оннук буоллаҕай. Сөп атта. Сөп. Чэрэттэр дүс ыйытыыга кэллибит. Өбүгэлэрбит ханнык мас сутакатынан аһылыктанар этилэрий? Чэрэ көрүөххэйиҥ эрэ хатыҥ, харыйа, бэс, тиит. Сутука. Так. Хатыҥ сутуката суох. Хатыҥ Хатыҥ уутун иһэллэрин билэбин. Уутун хомуйан саас. Харыйа. Харыйа буолбатаҕа буолуо. Араата. Бэс эбэтэр тиит буолуон сөп. Бэс сутуката диэн төбөбөр баар. Бэс сутуката диэн эмиэ ханна эрэ истибитим. Гынан баран тиит эмиэ буолуон сөп. Иккиэн оннуктаахтар. Иккиэн сутукалаах уонна иккиэннэрин сиэхтэрин сөп эбитэ буолуо эрээри мин саныахпар бэс сутуката диэн элбэхтэ истибитим мин. Кинигэҕэ даҕаны аахпытым. Бэс сутукатын сииллэр диэн. Үөрэни кыт туох диэн буолуой. Били үүт аһы кытта буккуйан сииллэр буоллаҕа. Хааһы курдук оҥостоннор. Хааһы курдук. Бэс сутук. Сөп дьаранан Наумовтар дьиэ кэргэн эһиги бэс сиҥэ тохтоотугут. Бэс сиҥэ тохтоотугут. Тит буолуон сөп да. Бэс тэҥэ тохтоотубут. Бэс да. Чэ. Бэс сутуката. Бэс сутуката. Сөп бэс сутуката диэни ыллыбыт уонна көрүөх хайын сөп туу сыыһа дуу. Дьэ бронза мэтээлгэ арыыччы ыарахан иитии кэллэ быһылаах. Онон дьэрэ бэс диэтилэр. Көрүөх хайын. Саамай сөп эһи долгуйбуккут ахан бэс сутуката, бэс сутуката диэн оттон баҕар Михаил эн баҕар тиири эмиэ иһиллэрэ буолуо диигин. Ол гынан баран үксүнэн иһин биир улахан аҥаардара бэс сутукатын буоллар буллаҕа дии. Арыйда туох хым сымнаҕас тугун кытаанах буллаҕа дии. Тииткин. Тиитин киэнэ. Эп онон хииргэ туох ордук булар бэс. Сөпчөрө уонуттан билигин бүтэһик ыйытыыга хоруйдаатаххытына бронза мэтээли ылаҕыт. Онон дьэ бэлэм олоруҥ, кытаатыҥ. Норуот тапталлаах ырыаһыта Раиса Захарова хайа улуустан төрүттээҕий? Эрэ Нам, Мэҥэ Хаҥалас, Горнай, Бүлүү. Дьэ бу уустук оҕус ыйытыы буолла. Мин бэйэм Бүлүүттэн сылдьабын, ол иһин Бүлүү буолбатах дии саныыбын. Бүлүү буолбатаҕа буолуо. Раиса Захарова. Мин Горнай дии саныыбын. Горнай да. Хайда эрэ оннук истибиппин дуу. Аха. Оттон Мэҥэ Хаҥалас буолбатах. Биэрии көрбүппүн дуу. Сөп. Чэрэ, онон эһи санааҕытыгар Саха Республикатын народнай артыыһа аха, Раиса Яковлевна Захарова хайа улуустан төрүттээҕий? Нам, Мэҥэ Хаҥалас, Горнай, Бүлүү. Чэрэ? Эн Горнай дии саныыгын. Мин Горнай дии саныыбын. Мэҥэ Хаҥалас буолбатах да. Сөп. Оччотугар бүтэһиктээх хоруйгут? Чэрэ, Варвара Дмитриевна. Сказкалабыт. Бэһэн бэһэн ылаарын аандар. Эрэлэ мин Горнай дии саныыбын. Эрэллээхин да. Оттон ханна эрэ эмиэ истибитим. Горнай. Горнай диэни ыллыбыт. Уоннаттан күндү көрөөччүлэрбит билигин биһиги кылгас угуйка барабыт. Ол кэннэ хайаан даҕаны сөптөөх хоройу билиэхпит. Биһигинниин бииргэ буолуҥ. Күндү көрөөччүлэрбит Өркөн өй оонньууга бу тохтобулга барыахпытыгар диэри Наумовтар дьиэ кэргэн норуот тапталаах ырыаһыта Раиса Захарова хайа улуустан төрүттээҕий диэн ыйытыыга балайча толкуйдуу түһэн бараннар Горнай диэтилэр. Аха, Варвара Дмитриевна ханна эрэ истэн аһарбытым дуу, биэрии көрбүтүм дуу диир. Ону кини эмиэ буккуйуон эмиэ сөп. Онон дьэ биһиги Горнай диэни ыллыбыт, онтон сөптөөх хоруйу көрөбүт. Раиса Захарова Мэҥэ Хаҥалас улууһа буолбатах. Сөптөөх хоруй баһаасы көрдөрүҥ. Горный улууһа. Самый сөптөрө. Варвара Дмитриевна дьэ молодец олоо дьэ. Чахчы оттон хаха норуота хаамый биир таптыыр ырыаһыта буолар. Кини оттон ыллаан хаалларбыт ырыалары биһиги сахабыт ырыатын антологиятыгар, көмүс фондатыгар бар. Биһи киэн туттар ырыаһыппыт буолар. Сөп да. Онон Сөп дьэрэ эҕэрдэлиибин бронза металл ыллыгыт. Махтал. Билин олох хайдах да түгэҥҥэ иһин биир мэтээллээх бараҕыт. Сөп. Теруту кыратык Михаил Николаевич үлэн туһунан кыратык кэпсээн ылара. Холобур дьэ ол вахтовай үлэ диэтэ. Ди. Онуттан дьэ НВК көстөр дуһуохтонно. НВК көстөр, НВК-ны көрдөрөллөр. Онно интернет да бар, сибээс условия барыта бар. Сэ билин доҕотторум бары көрө олороллор. Оо, Михаил бу куоракка тиийэн өркөн өйгө кытта олорор дии. А, билигин көрөн аха. Аха, ди. Сэ бунуттан хайдах хас час үлэлиигити холобур? Ат күн айы 11 час вахтовай көрүҥ буолан 11 час үлэлиибит. Оннаата сынньалаҥ. Оны баҕас күн тигинэччи тохтообокко үлэлиибит. Сөп. Чэ, күндү көрөөччүлэрбит, отто биһиги биэриибит саамай чугас доҕоро Сэмэн Андреевич Новгородов аатынан Айар национальнай кинигэ кыһата буолар. Күнтэн күн ахсын саҥаттан саҥа кинигэлэр бэчээтинэн тахсаллар. Кинигини сэргэ өссө элбэх сувенирдар, дьиэҕэ-уокка туһалаах маллар-халлар атыыланаллар. Онон Курашов уулусса 24 нүөмэрдээх дьиэтигэр эһиги хайаан даҕаны айар кинигэ маҕаһыыныгар элбэҕи бэйэҕитигэр туһалааҕы булуоххутун сөп. Оттон кинигэ, биллэн турар, билии төрдө буоларын хаһан да умнумаҥ, кинигэни ааҕыҥ, кинигэни оҕолоргутугар эмиэ аахтара үөрэтиҥ. Сөп. Оттон биһиэхэ Варвара Дмитриевна Наумова кини история учуутала, оттон мин этиибэр олох кини сөпсөһөр буолуохтаах, оҕолору кинигэҕэ олох угуйуҥ, сыһыарыҥ диэҥҥэ. Оннук. Учуутал киһиги. Оттон эн санааҕар билиҥҥи оҕолор төһө кинигэни ааҕар быһыылаахтарый? Үксэ бары түлүпүөҥҥэ киирэн олороллоро буолуо дии. Билиҥҥи оҕону кинигэҕэ сыһыарар уустук. Үксэ төрөппүттэн тутулуктаах. Дьиэ кэргэнтэн хааланар. Ити бар. Онон дьэ төрөппүттэр баһаас болҕомтоҕо ылыҥ. Аха, ити учуутал киһиэттэ төрөппүттэртэн эмиэ олус тутулуктаах диэн. Сөһөп. Иннигин тураммыт үөрэн-көтөн туран иккис түһүмэххэ, ол эбэтэр орто ыйытыыларга үрүҥ көмүс мэтээлгэ киирэбит. Бастакы ыйытыы. Билиҥҥи туругунан эһиги көмөҕүт барыта баар. Аха, онон дьэ билин көрүөхпүт. Чэрэ маннык диэн. Бастакы ыйытыыбыт маннык үрүҥ көмүс мэтээлгэ. Бу суруйааччы дьахталлартан хайалара прозаик этэй? Дьэрэ Марфа Куличкина, Анастасия Сыромятникова, Варвара Потапова, Сабарай Илгэ. Варвара Потапова поэтесса, хоһооннордоох. Михаилгы быһааран биэрэбит туп эбитэр билэҕин ду бу прозаик диэн туох уратылааҕын. Оһуо чөйдү билбэппин. Сөп, ол ата биһинибите бу хуруйааччылар бары хеп. Ону холобур хоһоон суруйааччылар поэттар дииллэр. Оттон бу прозаны, туомит романы, кэпсээни суруйар булахтарына прозаиктар диэн буолаллар. Хайлара кэпсээн суруйар этэй диэн да. Роман, кэпсээн. Ой, поэт. Варвара Потапова поэтесса диэтибит. Онтон атыттарын хомойуох иһин. Биэһэн-биэһэн ыллахпытына, иһин биир били хайаан халыхпыт сөп. Тирэх көмөн ылабыт да. Ылыахха. Онно буоллаҕына тирэх көмөн ылан бараммыт прозаҕа Сабарай Илгэ диэн үчүгэй баҕайы баар проза курдук буолуо дуу. Марфа Куличкина, Анастасия Сыромятникова. Тирэх көмөнү ылан бараммыт кими хайыбытый? Сыромятникова диэххэ. Тоҕо инньэ дигини? Түбүлбэтим. Интуитивно, да? Оннук курдук. Проза. Поэтессалар. Проза. Мин сабарай элгэ дьаһандыбын. Тирэх көмөн туһанабыт. Баһаалыста. Онна туһаныаххытын сөп. Отеһиги хөбүлэһин Михаил холобур Анастасия Серемятникова быһылаах диир Эн була Сабарельге диигин. Ким диэбити? Тас билбэтим. Эн Сабарельге диигин да. Ту Сыромятникова диэх. Сыромятникова болду. Сыромятникова. Сыромятникова диир да. Болду. Ол да буолла хин бик көмөҕүтүн туһанаҕыт. Көмөбүтүн туһанабыт. Көмөҕүтүн туһанаҕыт. Сөп дьэрэ күндү көрөөччүлэрбит, биһиги кыттааччыларбыт бастакы көмөлөрүн туһаналлар саамай дьиҥэр туһалаах көмөтө. Билигин өссө ыарахан ыйытыылар кэлиэхтэрэ, онно дьиҥэр туһаныахтаахтар этэ. Ол гынан баран таҥара сэрэҕэ сөбүлүүр диэтилэр. Онон дьэ эрдэ сыллата туһанан эрэллэр, туттан эрэллэр. Онно чэ биһи ол көҥүлү кинилэргэ биэрэбит. Кинилэр уонна тон Анастасия Сыромятникова диэҥҥэ тохтоотулар. Сөп. Ыллыбыт, дьэ уонна көрүөххэйиҥ. Билигин сыыһар түгэҥҥитигэр син биир салгыы оонньуугут, онон дьэ эрэх турах олоруҥ. Вот оттон арай хэпкэ этэн кэбиспит буоллаххына, оо дьэ кыһыы да буолуон сөп аа. Хаарыан көмөбүтүн билэ-билэбит туһанан кэбистибит диэбит курдук булан хаалыаҕа. Онон чэ маннык диэн. Бу суруйааччы дьахталлартан хайалара прозаик этэй? Сөптөөх хоруй көрүөххэйин. Анастасия Саввична Сыромятникова саамай сөп, аха дьэ кини Томпо улууһун аха Кириэс Халдьаайытыттан төрүттээх этэ, Кыыс Хотун диэн улахан романнардаах этэ, Хопто диэн кэпсээн мин оҕо сылдьан наһаа сөбүлээн аахпытым. Оттон дьэ Сабарейльгэ кини Анна Алексеевна Парникова диэн эмиэ дьэ олох күүстээх да күүстээх улахан поэт дьахтар. Олох. Эптэ. Кини туһунан мин элбэх кэпсиэхпин сөп. Саамай сөбүлүүр, хүгүрүйэр поэттарбыттан биирдэстэрэ буолар. Эптэ. Чэ, буну тобу Варвара Потаповна билден тура эһиги аатын даҕаны бэйэтин де уже истэн билэргит буолуо. Уонна Марфа Куличкина диэн эмиэ элбэх ырыа буолбут хоһоонноох, талааннаах бастыҥ поэтессалар. Эптэ. Сөп, чэрини диэн тураммыт биһиги билигин иккис ыйытыыга киирэбит, иккис ыйытыыга киирэбит, биир көмөҕө хаалла биэһэн биэһэн диэн. Эптэ. Кыылы сүөлү төһө бүлүүгүтүй доҕоттор? Харамайдар. Оттон дьиэ бүтэрит таахпыт. Ай дьиэ бүтэрит тааххат дьэ. Аха. Куоскабыт суох. Куоскаҕыт тоҕо суоҕуй? Ким өрө сөбүлээбэт тоҕо айта куосканы? Куосканы ханнык ахсарбаппыт. Ахсарбаккыт дьэ. Таахпыт. Дьиэҕитигэр кутуйах иһин суох буоллаҕа ди. Кутуйах суох. Онон куоска наадата суох. Наадата суох. Аха. Чэпчэр куоскалааххыт эбитэ буоллар дии саныыбын мин. Бу ыйытыыга сөптөөх хоруй биэриэ этигит. Чэ, маннык ыйытыы. Куоска кэлин атаҕар хас тарбахтааҕый? Бүттүбүт. Дьэрэ хараххытыгар көрүҥ эрэ, аһа. Үс, түөрт, биэс, алта. Кэлин атаҕар диэ. Били чубай подушечкалардаах буолар дии. Ото биһи ыйытыыбыт маннык туохтаах эмиэ буолуон сөп эптэ. Киһини буккуйар. Ол аата баҕар илин да кэлин да тахтарыгар биир буолан эмиэ хаппыллаабыт. Оны ити дьээбэҕэ эмиэ инник ыйытык эмиэ хаппыллаа. Чэпчэ. Илин да кэлин да өттө дьиҥэр биир буолуохтаах буо. Ол холобур иннигэр үс кэннигэр биэс буолбат буолла. Куоска дии. Үс диэн аҕыйах курдук дии. Ду. Мин оҕо сылдьан куоскалаах этим. Онтукам. Хас биирдии тардаар тыҥырахтаах дии. Хас биирдии тарбаар тыҥырахтаах. Онтон кини хас тыҥырахтаах буолааччыный? Биирэ ойоҕоско сылдьар, үһэ буоллаҕына ортотугар. Ортотугар. Ол аата түөрт буолуон сөп курдук. Биэс буолуохта. Биэс да. Биэс наһаа элбэх курдук. Дәрімин Коска. Улахан коскалар. Ото Михаил илигер хас тарбахтааххыный? Бу биир илиигэр. Ото биэс тарбахтаахпын. Оттон атаххар? Биир атаххар? Атахпар эмиэ биэс буолла. Ото ыккыт киэнэ хаһын аахпыккыт да. Арыта даҕаны. Эппи барасан таһаадьа балиерга турар. Бүгүн баран дьэ көрөбүт. Бүгүн барамык көрүөх. Ааҕыахха наада эбит. Хас тарбахтаахтарын? Алта буолбатах. Түөт. Хас тарбахтаах? Түөт бес. Куоска тыҥыраахынан бар диэтиҥ, Михаил. Оттон хас биирдии били икки маннык подушечка курдук тарбахтарын быыһыгар тыҥырахтаах. Бу ыыраахтарыгар бар да? Оннук быһылаах. Мин көтөппүн мүннү кудук эдейи. Бу тарбаҕын үрдүгэр буолбатах. Үрдүгэр буолбатах. Бу ыыраахтарыгар кэлэр. Быыһыгар быһылаах. Быыһыгар. Ол иһин били таһаарарыгар игин туох буоллаҕа дии. Хайдар ону көрдөйдүм. Оһор тапытына куоскалаах этибит. Дэлби ону маны хайа тардар этэ. Онтон дьыбааны. Өссө биир көмөлөөх тоҕоттор. Хадык набыт туттан. Мартын туттан туттан бараммыт. Тутта туттан олороппут буолла дии. Оттон хотя биннер баран билин сыһан кабистакка ол даҕаны. Тахсан баран хаалыкка хөп буолла. Очо туттарына. Ото уверенный хоп буолла туттар буолла. Туттабыт да. Туттуохха чэ. Чэ, туттуохха диэн буолла. Баһалыста компьютербит икки сыыһа хоруйу туоратан кэбис, бүтэһик көмөлөрүн туһаналлар. Түөрт хаалыны биэс хаалы. Төһө көмөлөстөй? Улаханнык көмөлөспөтө. Улаханнык көмөлөспөтө да? Алта буолбатаҕа биллэр этэ, үс буолбатаҕа эмиэ биллэр этэ. Түөрт эбэтэр биэс. Отонну көрө көмөлөөх буоллахпыт дьэ. Түөт, түөт. Бес подушечка бар. Хо маннык Үс подушечкалаах. Иннигэр маннык тыҥырахтарда. Үс подушечкалаах, онно ойоҕосторор. Ол аата хаас буоларый? Оттон иннигэр үс тыҥырахтаах ойоҕоһугар биир буоллаҕына. Сөп, онон че Варвара Дмитриевна уонна Михаил Николаевич кыратык толкуйдуу түһүҥ, биһиги эмиэ кылгас тохтобулга барыахайыҥ, ол кэннэ эһигиттэн хоруйгутун биһиги быһыктаан ылыахпыт. Онон дьэрэ биһигинниин бииргэ буолуҥ доҕоттор. Биэс диэн наһаа элбэх дии. Биэс наһаа элбэх. Ара, ара. Ким доҕордоох ол дьоллоох диэн саха өһүн хоһооно бар, уну тыманы эргэттэн ыт киһи доҕоро диэн эмиэ этэллэр. Онноор биллэр киинэҕэ Гайдай киинэтигэр Бриллиантовая рука диэн киинэҕэ мини диэн этэллэр батта дии. Ыт киһи доҕоро диэн. Ол гынан баран бүгүн биһиги ыт туһунан буолбакка куоска туһунан кэпсии олоробут. Ыт доҕоро куоска. Эбитэ дуу, эбитэ төттөрүтүн дуу. Бэйэ-бэйэлэрин кытта өйдөспөккө олорор дьону ыттаах куоска курдук диэн эмиэ этэллэр былаах. Эмиэ дииллэр. Эмиэ дииллэр. Дьэ, онон дьэ хайдара кэдик доҕоро буотах эбит. Онон сөп. Чэрэ эһиги туох диэтигитий доҕоттор? Куоскабыт кэлин атаҕар дьэ хас тарбахтаах эбитий? Пожалуйста. Түөрт тарбахтаах. Түөрт диэтик. Түөркэ тохтоотубут. Түөркэ тохтоотубут. Биэс буотахта? Биэс диэн наһаа элбэх, дар киһи курдук биэс тарбах. Отон иннигэр биэс диэтииту түөрт диэтиит. Оттон хас биирдии атаҕар барытыгар түөртүү буолуо. Эрэйдэххэ. Иннэ түөрт, кэннэ биэс буолбат бу хайдахтаан. Оша иннэ түөрт диһаныгыт. Иннигэр да кэннигэр даҕаны атахтарыгар түөртүү тарбахтаах. Эһи инник олох дьиэ кэргэнэ инник мунньахтаатыгыт, инник түмүккэ кэллигит. Биһи түмүккэ кэллибит. Эппиэппит б түөрт. Чэ, ыллыбыт, ылыаххайыҥ, онуттан дьэ көрүөххэйиҥ, доҕоттор. Куоска кэлин атаҕар хас тарбахтааҕый санатабын, илин атахтарыгар биэс тарбахтаах. Кэлин атахтарыгар хас буоларын көрүөххэйин эрэ. Сөп. Түөрт. Дьэ дьикти диэтэҕин дии. Оччоҕуна илин биэс, Илин биэс, кэлин түөрт. Кэлин түөрт. Дьикти. Дьикти эбит. Билбэт этибит биһи. Да. Дьэ, ичи куоска куоскалаахты битулла билиэтигит. Сөп. Тоҕо куосканы олох элбэх киһи билээбэт ыаллар холобуна ыты ордук иитэллэр. Дьэ харабыл быһыытынан булу да. Оннук курдук. Булчу деген да. Ото куоска мин хаачыбыта баара. Куоска үчүгэй аха. Мин оҕо хартахпын куоскалаа этим. Гынан баран отто бу кэлин тоҕо эрэ. Сөп. Чэ, биллибит. Онон куоскабыт илин атахтарыгар биэс тарбахтаах, кэлин атахтарыгар түөрт тарбахтаах. Дьикти. Михаил билин да соһуйан олорор. Сөп. Чэрэ. Хайдары аномалия курдук да, хайдары... Оннук курдук. Дьи, сөп. Чэ, үһүс ыйытыыга киирэбит. Онуоха эһиэхэ көмөҕүт барыта бүттэ. Ол да буоллар, оонньуугут саамай ортотугар кэллигит. Чэ, үрүҥ көмүс мэтээли ылларгыт бэрт да буолуо этэ. Аха, эһиги аймахтаргыт, доҕотторгут, коллегаларгыт, үөрэнээччилэргит бары ыалдьа олороллор буолуо эһиэхэ, онон чэ кытаатыҥ. Шаурма диэн ас баар. Ону кыратык ханаан ылыахха. Аха, баһаалыста диэри шаурма диэн бу маннык буолар, баҕар билбэт дьон диэн көрдөрөбүт. Ол эбэтэр лаваш иһигэр дьэ араас эттээх оҕуруот аһа, да, аха. Ону барыта сууламмыта бу шаурма диэн. Михаил сөбүлүүн шаурманы? Биирдэ эмит сиэччибин. Сөп. Дьэ шаурма диэн аһы ханна айбыттарай? Эһиннигитигэр Армения, Турция, Израиль, Германия. Шаурма, так, шаурма. Шашлык Армения. Армения бетер Турция болуон сөп. Тоҕо диэтэр шашлыгы били национальный астара буоллаа дьэ. Омук аһа. Армения буоллаана армяннар шашлыгы сөбүлүүллэр, оҥороллор. Турцияҕа эмиэ турактар. Онтон Израиль эбэтэр Германия диэни дьэ билбэтим. Израильга эмиэ буолуон сөп буолла. Буолуон сөп. Буолуон сөп. Германия буоллаана Германия кухнятын үчүгэйдик билбэт эбиппин. Турция кухнятыгар инник бар буолааччы да. Турция кухнятыгар дөнөр диэн бар. Шаурмаҕа майгынныр. Вертилга буһараллар. Эрээри буоллаана кини кинилэр бэйэлэрэ дөнөр диэн ааттыыллар. Дөнөр диэн ааттыыллар. Онно эт аһылыктара эмиэ элбэх буоллаа дии. Шашлыкка майгынныр. Арменияҕа буоллаҕына Оттон эмиэ хайдара майгыннаһар буолуохтаах блюдалара. Армения даҕаны, Турция даҕаны. Кухнялара майгынныыр дии. Израиль уонна Германияны сүрдү билбэт эбиппит. Израиль. Онон эһиги Армения уонна Турция иккэрдигэр А ити иккэрдигэр буолуон сөп эбит. Эбэтэр Армения, эбэтэр Турция. Ордук Армения быһылаах курдук да. То. Ото ол Турция дөнөр буоллаҕына. Турцияҕа Шаурма диэн ааттаах. Турцияҕа булланы дөнөр диэн ааттыыллар. Да шаурма диэн ааттыылларын олох истибэтэҕим. Шаурма, шаверма иһин диэччилэрде эмиэ атыннык. Так, Германия точно буолбатах, Израиль очоҕуна эмиэ точно буолбатах, Турция эбэтэр Армения. Шаурма диэн аны буоллааны били армянскай буолбатах буолуон наада буолла. Аата түрк тылыттан буолуон наада буолла. Шаурма диэн түрк тыла буолта. Ол аата турецкай буолуон сөп эбитте. Турция диэбит ча? Турция диэххэ. Чэрэ доҕоттор. Наумовтар дьиэ кэргэн. Биһиги эппиэппит Б Турция. Турция. Шаурма диэн аһы ханна айбыттара диэҥҥэ Аха, биһиэхэ Наумовтар саха сайдам ыала Турция диэтилэр. Билбэтим баҕар бу бүтэһик хоруйдара буолуо. Ону биһи билигин билиэхпит. Кинилэр туох баар көмөлөрүн барытын туһаммыттара, сиэбиттэрэ, билигин шаурманы сиэн эрэллэр. Биһыллыбыт Турцияны Шаурманы туохха суулуулларый? Лаваш диэн килиэпкэ. Онно үксүн ханнык лаваш буолааччыный? Чараас. Чараас. Ол эбэтэр туох диэн? Армянский диэн. Армянский. Лаваш диэн. Шаурманы хаамай аан дойдуга киэҥник тарҕаппыт дьиҥ-дьиҥэр Германия. Сөптөөх эппиэти баһааса көрдөрүҥ. Армянская лаваш. Те молодецтар, тоҕо чуйбатык ааҕан таһаардыгыт, ото ти Османская империяҕа, Турцияҕа 10-ахсыс 19 үйэҕэ айыллыбыт эбит, онуттан Михаил сөпкө эттин, дөнер кебаб дииллэр диэки. Онно онто биһиэхэ тоҕо бу эргиэн-эргиэн шаурма диэн буолан тиийэн Сөп, онуттан бу эмиграннар, турактар Германияҕа тиийэннэр бу култуураны тарҕатаннар онно аһары тарҕанан кэлин дьэ бу биһиэхэ кыттары тиийэ кэллэ быһылаах. Сөп, чэчүгэй. Инэйи турамыт билигин төрдүс ыйытыга киирэбит. Үрүн көмүс мэтээл төрдүс ыйытыга олох кытаатыҥ доҕот. Үрүн көмүс деген олох чугас олороҕут. Икки эрэ хардыы хаалла. Йошта диэн тугуй? Истибиккит дуу? Истибэтэҕим. Истибэтэх плохо өссө үчүгэй. Эп Йошта диэн тугуй? Туора йохсүү тыл буолбатах доҕоттор. Бу хэп бурдукас музыка инструмена күтэр бииһин ууһа үүнээйи гибриидэ. Йошта. Та бурдугас. Бурдугас юрта диэн истибэтэҕим. Музыка инструмена буолуон сөп. Гынан баран ханнык эрэ омук киэнэ буолуон сөп. Үүнээйи гибрида күтэр бииһин уоһа. Күтэр бииһин күтэр ёшта. Так, то ханнык омук тылынан буолара эмиэ биллибэт буоллаа дии. Антыгабыт. Ёшта диэн. Хандара имеете Израиль индики диэби курдук. Курдук да? Ёшта. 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 Бурдукас музыка инструмента. Хаддара музыка инструменнар майгынныр курдук диэххэ сөп. Үүнээйи гибрида диэни үүнээйи диэҥҥэ истибэтэҕим биирдэ даҕаны. Бурдук ас диэҥҥэ истибэтэҕим. Күтэр бииһин ууһа эбэтэр музыка инструмена буолуон сөп. Билбэт киһи маннык ылла да этэҥҥэ биһэргэ эмиэ ыарахаттардаах эбит. Туох диэхиныгыный? Ёшта. Ол сен биһи ыйытыыларбыт үчүгэйдэр дуу, өркөн ыйытыылара? Интэриэһинэй ыйытыылар. Интэриэһинэйдэр да? Онно кэлин ыйытыыларгыт ыараатар ыараан иһэр. Оо, да? Иннэ дииллэр аа. Эрдэ эрдэ көрдөххө арыы боростуой соҕус курдук буолааччылар биһи телевизорынан көрө олорон таайааччыбыт. Кэнники ыараан иһэллэр. Кэлин ыараан иһэр. Ото биһи көрөөччүлэрбитин эмиэ иитэн иһэбит. Аха. Холобур, наар алын сүһүөх оҕолорун үйэтэ кудуппубакка орто кылаастарга таһаарабыт, онто үрдүкү кылаастарга таһаарабыт. Сэбчэрэ онон дьэ эһи туохха тохтоотугутуй доҕоттор? Бурдук ас буолбатах. Бурдук ас буолбатах диэтибит. Ча үүнээйи гибрида. Үүнээйи гибрида. Үүнээйи гибридин ат музыка инструмена. Музыка инструмена эмиэ ёшта диэбэтэх. Ёшта диэни олох истибэтээм ханна даҕаны. Туох чиэбит? Теккини ылабыт оччоҕуна. Күтэр бииһи нууһа эбэтэр үүнээйи гибрида диэххэ оччоҕуна. Ити сөп сэрэ? Гибрид. Күтэр диэн оттон. Сэрэ этэ охсун. Күтэр бииһин ууһугар күтэр диэн билетабили туох буолла? Андаатар, крыса, кутуйах диэн курдук. Вот да. Онно онно ёшта диэн эмиэ истибэтэҕим. Чой үүнээйи гибрида диэбит. Үүнээйи гибрида буолуон сөп. Сөп эһиги хоруйгут? Үүнээйи гибрида г. Үүнээйи гибрида диэн ыллыбыт уонна түргэн оҥостук угуйукка бардыбыт доҕоттор аха. Ол кэннэ хайаан да көрсүөхпүт. Дьэ доҕоттор, Йошта диэн туох эбитий? Бу тылы билбэт көрөөччү элбэх буолуохтаах дии саныыбыт. Онон дьэ бүгүн биһиэхэ Наумовтар дьиэ кэргэн дьэ таайа олороллор, төбөлөрүн сынньана олороллор. Уонна оттон үүнээйи гибридэ диэн хоруйга тохтоосулар. Оттон биһиги бу угуйу кэлин эрэр буолан ыксаттыбыт да быһылаах, ситэ толкуйдаппатыбыт да быһылаах. Оттон ыллахпыт дьэ, эп оттон холобур билин сыыһа эппит түгэҥҥитигэр холобур э тутя ыытааччы ыксаттык сап буолбута диэн этиэххэ буллаҕа. Эп Вот. Се оттон оонньуу хаамы сүрүнэ доҕоттор. Өркөн өйдүүн бу оонньуу эһиги наһаа олох туохтук ылыныман алло дьэ олох аа эдэр барыта экзамен курдук ханааман доҕоттор. Бу көр күлүү телевидение биэриитэ телевидение диэтэ шоу буллаҕа дии. Оттон биһи манна күлэ-үөрэ олоробут. Сөп. Онон сыыстахха да туох да ким да баалаабат. Онноор учуутал да сыыһыан сөп. Дии? Оннук. Оннук, аха. Онон Варвара Дмитриевна сөбүлэһэр. Ини диэн туран, чэ, ёшта диэн тугуй диэҥҥэ. Ону дьэ, үүнээйи гибридэ диэтигит. Дьэ, ол туох үүнээйи гибридэ диэн хайдах мээнэ эттигитий? Онтон туох методом исключения диэби көрүнүччүлэр эттэххэ. Били буккуйан гибрид таһаараллар дии. Хаста тугу хайаан диэби курдук искусственно. Ону ол ото кыылтан эмиэ ылаллар дии. Хунорик диэн кыыл эмиэ бар дии. Хорьогу кытта норканы холбообуттара хунорик диэн. Оннук бэргэһэлэр ким бааллар этилэр дии. Ата биһи бэйэбит истибэтэх буоламмыт икки ханаатыбыт музыка инструмена буолуон эбитэ буолуо. Ханнык эбит национальный. Күтэри эмиэ ёшта диэбитэхтэрэ буолуо диэммит. Ото күтэрин бииһин ууһа буолун сөп буолал. Бии сит түгэҕэр онно туох харама хидьэ хантан билиэхпитий. Ёшкабыт бар онно хидьэрэ буолуо. Э ёштабыт. Сыаҥардым. Ёшта диэн. Сэпчэрэ. Онон чэ үүнээйи гибриде диэбиккит. Хайдах да билин уларта кыахпыт суох, онно көрөөччүлэрбит ол кэннэ айдаама буолар булахтара дьуттан. Ылбытым буолбат да биолугуса, уна хайда уларыттар олороҕун диэхтэрэ. Онон чэ баһаалыста көрдөрүҥ сөптөөх хоруйу. Йошта диэн тугуй? Оо. Давление тахаргынна да? Таҕыста да түстэ да диэн курдук. Таҕыста да түстэ да. Хайа Михаил, Йошта диэн дьэ бу үүнээйи гибриди. Аны туох үүнээйитэ диэ? Дьиҥэр биһиэхэ баар буолуон сөп эбит. Моонньоҕон уонна крыжовник холбоспута. Олох хап-хара отонноох маннык ордук туохха маарынныыр эбит. Оттон моонньоҕоҥҥо майгынныыр эбит. Охта инде. Охтаҕа эмиэ майгынныыр, охтан тука бытахха хоҕус эбит. Ханнык омук тылай? Дьону мин кыайан ону бартын билэн өркүн өйгөн ааттаахпын гынан бартын билэр буолбатахпын мин эптэ. Онон баһаалта киирэҥи били дьэ дьолго этэргэ ылы интернет ситимэ элбэх, ону дьэ киирэҥи хаһааран. Оло. Студияттан тахха сонно тутолой гугллаабытынан бараарыҥ хэптэ. Сөп, ёштабытын быһаарыстыбыт. Аны чэ билин биир ыйытыыга сөпкө хордаатахына доҕоттор. Дьэ үрүҥ көмүс металл ылаҕа этэ. Наһаа үчүгэй дьэ. Хэп. Михаил Николаевич эн бу Накыын учаастагар үлэлиир буоллахха онно туох көмүс буолбакка алмаас буолар. Алмаас хостубут. Дьэ, манна биһи көмүһү кыһыл көмүһү оонньотобут. Мэтээлбитин. Сөп, уон үрүҥ көмүс мэтээлбигин буола турар. Сөп, дьэ онон бэһис ыйытыыбыт маннык диэн. Дьокуускай куораты үчүгэйдик билэҕит, төһө да тулагыга олордоргут? Билэн. Билэҕит. Таһин. Биэс тарбах курдук билэбин диэҥҥэ этинэҕин да этиммэккин дуо? Варвара Дмитриевна. Улаханнык этиммэтим буолуо. Улаханнык этиммэккин. Уулуссалары билэттиигин? Билэттэ. Сөпчө холобур Пушкин аатынан уулуссалаахпыт, Лермонтов аатынан уулуссалаахпыт, дьиэ саамай уһун уулусса, Дзержинский аатынан уулуссалаах, Ленин проспега диэн баар. Сөп. Барыларын биһи билэттиибит дии. Билэттэ. Аха, кинилэр туох эйгэ дьоно буолалларын, хайдах сэбэрэлээхтэрин, дьүһүнээхтэрин кытары биһиги хаартыскаттан билэбитчи. Арай ким диэн уулуссаны истибиккит ту? Богдан Чижик. Улица Богдана Чижика диэни. Истэн. Истибиккит дии. Ол аата эһиэхэ тугу эмит этэр дуо эппэт дуо? Богдан Чижик диэн кимий диэн биһиги эһигиттэн ыйытабыт. Варианнар баһаалыста. Летчик, градоначальник, революционер, библиотекарь. Так. Богдан Чижик. Варвара Дмитриевна диэри историябыт учууталын холбуубут. Библиотекарь буолбатах буолуохтаах. Библиотекарь аатынан аһара улусана таабатылар ини диэххэ. Градоначальник эмиэ буолуоһуоҕун сөп. Тоҕо диэтэр улуссалара ааттыырга билиһэ бэски бириэмэ буоллаа дии. Үксүн революционердары уонна летчиктар ааттарынан ааттыыллар. Холобур, мин билэрбинэн Кальвица диэн уулусса летчик аатынан быһылаабыт. Кальвица. Вот. Онон летчик эбэтэр революционер диибит. Ити иккиттэн биирин талыахха наада. Варвара Дмитриевна сөбүлэһэҕин дуу кэргэҥҥин кытта? Сөбүлэһэбин. Так, Богдан Чижик летчик, эбэтэр революционер. Мин хайдах эрэ революционер диэхиnim. Революционер. Арай биһиги күндү көрөөччүлэр, кыттааччыларбытыгар көмөлөһө таарыйа Богдан Чижик хааскытын көрдөрүөххэ эрэ баһаалыста. Туу эмит баар көмөлөһүө. Хаддаары көрүҥүнэн революционер курдук киһи эбит. Үлэһит норуот туһугар били революцияны оҥорбут хаддаары дьоруойдуу көрүҥнээх киһи эбит. Билигин аһыныахпар революционер быһалаах. Градоначальник буолбатах. Градоначальник буолбатах уонна библиотекарь. Библиотекарь эмиэ буолбатах. Летчик эмиэ буолбатах быһыылаах. Тоҕо эргин Лүөччүк формалаах олоруон сөп этэ. Ото баҕар гражданскайны көннөрү олороро буолуо. Ото бу оннук буолуон эмиэ сөп. Эрээри Летчиктар үксүн били военный. Летчиктар ол хаҕана Асямов. Үксүн военный, оннотон выправкалаах иин буолар буоллаа дии. Военный киһи. Хайда эрэ олорор позасыттан да көрдөххө, Хириэттэн хараҕаттан да көрдөххө революционер быһалаах. Онон эһиги Богдан Чижик диэн кими диэҥҥэ туох диэн хоруйдугут? Революционер. Революционер. Варвара Дмитриевна сөбүлэһэҕин? Сөбүлэһэбин. Варвара Дмитриевнаҕа мин комплимент этиэхпин баҕарабын. Ытарахаҥ наһаа үчүгэй. Махтал. Маннык сахалыы киэргэли симэҕэ кэтэн олорор бу биһиги далбар хотуттарбытын, кыргыттарбытын көрөр наһаа да үчүгэй. Чэ, оттон Богдан Чижик диэн кимий диэҥҥэ революционер диэтигит. Онон дьэрэ, сөптөөх хоруйу баһаалыста көрүөххэйин биһиги кыттааччыларбыт Наумовтар дьиэ кэргэн үрүҥ көмүс мэтээли ылаллар эбит дуу, суох эбит дуу, баһаалыста сөптөөх хоруйу. Бүтэһик ыйытыы үрүҥ көмүс мэтээлгэ. О, библиотекарь эбит. Дьэ бөҕөттө. Вот, Михаил, хайдаҕый? Библиотекардар ааттарын улууса биэрбэттэрин диэбитин дии. Дьэ биэрэллэр. Ааспыт сүүрбэһис үйэҕэ биэһэнис 60 сылларга бу Саха сирин библиотекаларын салайан олорбута. Эптэ. Онуттан кини кинини биһиги общественный деятель диэҥҥэ эмиэ киллэриэхпин сөп. Тоҕо диэтэр кини бу автономия эмиэ уопсайынан бу судаарыстыбаннаска эмиэ бэйэтин кылаатын киллэрбит киһи. Эптэ. Ол гынан баран кини дьиҥнээх бэйэтин идэтэ то бу библиотечнай системаны халайбыт киһи, библиотекарь. Эптэ. Аха, хеп. Отуча Харскаҕа кини ырбаахытын таҥаһын көрүөххэйин кэрэ. Бу бу байыаннай буота харыйда хахалыы хоҕус көрөҕүт? Аха. Огума дьүһүнэ олох хадара Емельян Ярославскай диэбит курдук хадара революционер курдук. Революционер курдук. Оннук ана. Чонон доҕоттор, бэт кыранан олох үрүҥ көмүс мэтээли кыайан ылбатыбыт. Чэ бүгүн холонуу, бүгүн билсиһии буоллун. Аныгы сырыыга дьэ үчүгэйдик дьэ Михаил Николаевич эмиэ дьэ хайаапката биэрээр уонна олох дьэ кэргэҥҥин туппукуна манна кытта кэлээри. Олох хомойон хааллыҥ да? Э, улахан. Туох да, чэ чэ кэлиҥ доҕоттор, чэ чэ эһиэхэ үчүгэй бааты мин дьэ бу бэйэҕит билиигитинэн маннык маннык турабыт, маннык турабыт, маннык турабыт камералар бүөлээбэппит, аха. Бэйэҕит билиигитинэн дьэ көлөһүҥҥүтүнэн, кыаххытынан дьэ ылбыт дьэ бронза мэтээлгирин дьэ түөскүтүгэр кэтэрдэбин. Чэ, махтал. Ээ, кытаат, муну өссө тохтоон да кинигэ бэлэхтиибин эһиэхэ. Эһэттэн биир дьиэ кэргэн буоллахха, тинигинэн тэбистэн кинигэлэри биэрбэтим буолуо. Онон була дьэ бу уйулҕан диэн хуруйааччы бу Хаҥаластан хааннаахтар, тигиилээхтэн төрүттээхтэр диэн дьаха бу историческай айымньытын эһиэхэ бэлэх уунабын. Мен абар олох Варвара Дмитриевна олох сөбүлээн ааҕыан дии саныыбын. Эптэ. Вот. Уоннуттан бу дьиэҕитигэр хайаан да эмиэ маннык туһалаах буолуо дии саныыбыт. Бу уйгу оһуор ойуу диэн трафареттар хахалыы бүгүн аҕа мин эйиэхэ ытарҕаҕын кэрэхсээтим дии. Онон манна хаха оһуордарын суолталара, туохха туттуллаллара барыта оһорулла сылдьар. Махтал. Онон дьэ эһиэхэ барытыыны баҕарабын, кытаатыҥ, уонна тобу курдук олох Наһаа үчүгэй дьиэ кэргэн үтүө холобура буола сылдьыҥ, эһиэхэ дьолу-соргуну, тапталы, или-эйэни баҕарабыт. Уонна оҕолоргут үтүө мааны дьон буолулаатылларыгар. Чэ, махтал. Өссө да кэлээриҥ. Көрсүөххэ диэри. Көрсүөххэ диэри. Сөп. Чэ, күндү көрөөччүлэрбит ити курдук биһиэхэ Тулагыттан Михаил Николаевич Наумов уонна Варвара Дмитриевна Наумова, Наумовтар дьиэ кэргэн кытыннылар. Үрүҥ көмүстэн бэт кыратык хааллылар, бронза мэтээл ыллылар. Сөбдьэрэ доҕоттор биһиэхэ иккис кыттааччыларбыт кэллилэр. Иккис кыттааччыларбыт үтүө киэһэ булуохтун. Дьэрэ доҕоттор. Билсиһэн кэбиһиэххэ иҥэрэ Арчина Ивановна Константинова. Хайаҕытай? Мин. Эн. Аха, сөп, ол үчүгэй. Сервис өҥөтүн оҥорор Дьокуускайдааҕы технологическай техникум библиотекара. Богдан Чижик туһунан ыйытыы биэрдибит. Билэр этиҥ да? Ыарахан ыйытыы эбит да? Ыарахан ыйытыы. Аа, дьэ ыарахан ыйытыы эбит кырдьык. Альбина Афанасьевна Парникова. Сервис өҥөтүн оҥорор Дьокуускайдааҕы технологическай техникум преподавателэ. Иккиэн биир тэрилтэҕэ үлэлииллэр эбит. Аха. Биидэстэрэ преподаватель, биидэстэрэ библиотекарь эбит. Сөпчө. Аха. Оонньуу быраабылатын билэҕит. Бэс билиһиннэрэбин ханатабын ду. Ханатабын да. Уопсайа 15 ыйытыы бар. Аха. Онтон биэһэ бронза металл, ол эбэтэр чэпчэкилэр. Алгыы барабыт, өскөтө ону барытын таайдааххытына, орто ыйытыыларга киирэбит. Ол үрүҥ көмүс мэтээл. Онтон дьэ олох наһаа барытын билэр буоллаххытына, барытын сөпкө хоруйдаатаххытына, кыһыл көмүс мэтээл биэс ыарахан ыйытыыларыгар хоруйдуубут. Эптон те биһи көрөөччүлэрбит иһин бу биэрии тахсыбыта балачча буолла ээ, эттис сыла буолла. Ону өйдүөх тустааххыт. Холобур, үрүҥ көмүс мэтээлгэ эбэтэр кыһыл көмүс мэтээлгэ ыарахан ыйытыылар баар буолаллар сөп. Ол гынан баран дьэ дьикти киһини соһутар хоруйдардаах буолааччы. Холобур ити этилэр дьэ хайдах библиотека араатын уулусса биэриэхтэрэй диэн. Онтуга була ити төттөрү кинилэр бу толкуйдуохтаахтар этилэр. Тоҕо эрэ бу библиотека диэкинэн хаалбытчы мээнэ буотах буолуохтаах. Инник инник ди инник толкуйдаабыт эбит ол дьэ кинилэр таайыахтара этэ. Онно көп. Оны эһиэхэ эмиэ сүбэ ама курдук этэбин. Уонна эһиэхэ өссө көмө бар. Дьэ, икки көмө. Биирэ биэһин биэһин диэн, иккиһэ була тирэх көмө диэн. Сөп. Альбина Афанасьевна бартын билэр быһылаах, хайда эрэ Ой, дьэ, ми быһааран эрэ диэбит курдук көрдүм миигин. Аха, хөп, аха. Билэмҥит оонньууга? Билэммит. Настройгут үчүгэй. Онон чэрэ, баһаалса оонньуубутун саҕалыаххайыҥ. Иккис кыттааччыларбыт бастакы туурдара, ол эбэтэр барон симэтээл бастакы ыйытыыта. Дьэрэ, биһиги Арчина Ивановнаттан уонна Альбина Афанасьевнаттан тугу ыйытабытый? Бастакы ыйытыы маннык. Уос номоҕор киирбит саха омук чулуукан уола Манчаары иккис аата ким диэний? Баһылай, Миитэрэй, Уйбаан, Ньукулай. Баһылай. Баһылай. А, Баһылай. Эппиэппит. Эппиэппит. Баһылай. Аха. Ман Баһылай диир да. Ыллыбыт септе Баһылай диэн ыллыбыт. Ото манна туох диэн холобур аата буллаҕа дии. Ол гынан баран холобур бииргэ тутан этэр аатта диэн ис хоһоонноох ыйыттыбыт. Хэп, онон чэрэ эһиэн аатыр Баһылай Манчаары дииллэр дуу, Манчаары Баһылай дииллэр дуу. Хайта хэби? Манчаары Баһылай дииллэр. Манчаары. Манчаары Баһылай. Сөп чэрэ ыллыбыт уонна көрүөххүн сөп сыыһа дуу. Саамай сөп, саамай сөп, саамай сөп. Манчаары Баһылай дииллэр, аха. Сөп. Вот, онуттан быйыл мин буккуйбат булаппына кини үбүлүйдээх сыла булуохтаах. Манчаары Баһылай төрөөбүтэ 220 сыла быһылаах этэ. 220 сыла. Сөп да. Вот Манчаары Баһылай диэн сөпкө этиир. Баһылай Манчаары диэн арыый да сыыһа, куруук дьон Манчаары Баһылай диэн этэллэр. Иккис ыйытыыга бардыбыт. Ханнык тэллэй дьааттааҕый? Дьэ, кыргыттар тэлэйдиигитэ сөбүлүүгүт? Өбүлүүбүт. А? Өбүлүүбүт. Өбүлүүгүт. Сөп Онуоха ханнык тэллэй дьааттааҕый? Шампиньон, масленок, мухомор, грузди. В мухомор. Бигэ эппиппит мухомор. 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 Ыллыбыт. Мухомор. Эһиги мухомор үүнэн туран көрбүккүт? Көрөн. Хайдах буолааччыный? Кыһыл элэппэлээх маам тускала. Да? Наһаа кырыһыбай дьүһүннээх. Наһаа кырыһыбай. Ээр элэн Миин үргээ диэби курдук көрөн мантура буолааччы да. Сөпчөрө мухомор көрүөххэ сөп сыыһа дуо? Мухомор саамай сөп эҕэрдэлиибит. Дьэрэ ити курдук тэтиммитин ыһыктабакка бара халгыы баран иһэбит. Үһүс ыйытыыбытыгар киирэбит. Саха телевидениетин ханнык биэриитигэр норуот талааннарын көрдөрөллөрүй? Олох үөһүгэр эн сулускун аһаҕастык өркөнөй. Норуот талааннара. Норуот талааннара. Татабра эн сулускун диэҥэ. Норуоттан тахха. Оннук эбит норуоттан. Биһиги эппиппит эн сулускун диэн. Эн сулускун диэн ыйытта. Ото бу аһаҕастык диэн баар дии. Баар аһаҕастык туо бар талааннарын барын көрдөрөллөрө буолуо дии. Аһаҕастык Эн сулускун диэни мин көрбүтүм уонна биһи мин бэйэм Уус Алдан Хуоттупун онто ким Мария Дмитриевна диэн кырдьаҕас 85 саастаах ырыаһыт кыттааччы киирээччи. Киниэхэ ыалдьаҕан сылдьаҕын. Кини билин дьэ полуфиналга ааспыта Мария Дмитриевна Федорова диэн дии суотту. Сөп онон дьэ эн сулускун дии биэриини олох наһаа көрөр эбиккин дии Онон чэ Арчина Ивановна эн сулускун диэтэ. Ыллыбыт көрүөххэ сөп ту сыыһа дуу. Баҕар өркүн өйгө талааннарын көрдөрөллөрө буолуо. Дьэрэ. Эн сулускун. Ото эмиэ төһө билэллэрин, билбэттэрин көрдөрүү эмиэ баҕар талаан буолуон сөп. Ол гына талаан буотах булла, ол билии буоллаҕа дии. Билиини тургутар диэн ааттаахпыт. Аха, вот. Сөп. Инил тураммыт аһалгы төрдүс ыйытыыга киирэбит, бронза бэтээл. Оттон эһиги куоракка олороҕуттуу эбэтэр билигин улууска олороҕуттуу? Куоракка олорор. Куоракка олорор булахаччы, куорат дьахталлара. Сүөһүттэн интэйбиккит ырааттаҕа ди. Ыраатан. Ыраатан. Эптэ. Мм, Онон дьэ урут оттон оҕо сылдьан дуу, эдэр сылдьан дуу сүөһүлээх эргэ сылдьыбыккыт дуу, дьоҥҥут иин дьоммут итэллэр этилэр. Онно иһин көмөлөһөр этии толоораахтан сылдьар иттим. Көмөлөһөн. Көмөлөһөөччүбүт. Көмөлөһөөччүгүт. Сөпчө. Ону билин билиэхпит төһө көмөлөспүккүтүн. Ханнык кыыл маска ыктыан сөбүй? Ынах, бараан, Коза, тэбиэн. Дьэ бу дьиэ кыыллара. Бу дьиэ кыылларыттан хайалара маска ыктыан сөбүй? Маска ыктыбат. Эһиги ынахтаргыт маска ыкталлар этэ дуо этэ? Суох, ынах суох. Тэбиэн была кума. Ыктан. Баран, баран, тэбиэн. Тэбиэн манна суох буолар. Тэбиэн манна Ынаҕы уонна тэбиэни Сотобут. Сотобут, аха. Коза уонна бараан хаалар дьэ. Киниттэн хайаларын булан сөбүй? Коза да. Оттон чуолкай билбэт буоллахпытына тугу туһаныахха? Чэ туһаныахха. Туһаныахха. Дьэрэ эһиги дьүөгэлэр хайыр буоллугутуй көмө туһанаары гынныгыттар. Бараан уонна коза диэни хааллардыбыт, только чуолкайдык билбэппит. Отону дьэ көмпүйэгит олох дьэ чуор кулгаах буолан истэ олордо. Билин казаны уонна тэбиэни хааллары. Э, казаны уонна ханнык диэтигитий? Бараан. Барааны хааллары дии. Ол биэһэн биэһэҥҥэ дии, биир тирэх көмө. Э, тирэх көмөлөр гынаатта. Доҕото биһиэхэ бронза мэтээл төрдүс ыйытыыта бу. Ото чоно хайдах тиийэбити биһи били кыһыл көмүс баҕалаах кыһыл көмүс мэтээлбитигэр. Ата сыыһа эттэхпитинэ туораан халыахпыт. Ото бараҕыт, кырдьык бараҕыт. Ол иһин улутса. Аха. Страховкаламмыт ордук тиэтиирдэ. Чэ, онон эһиги ол көҥүлгүт, онон баһаалыста биһиги ону толорор эрэ кыахтаахпыт. Биһиги кыттааччыларбыт тирэх көмөнү туһаныахтарын баҕардылар. Хөп да. Эппитим дии олох бу ол иһин олох хотонтон тэйбиттэрэ ырааппыт. Төрөппүттэригэр көмөлөспүттэр да көмөлөспөтөхтөр да биллибэт. Ото ына ынаххыт тахсыбат этэ да? Ол чуолкай. Ол чуолкай этэ да? Хаан да көрбөт. Ото бу тэбиэн диэни билэҕит тугун? Билэн. Верблюд бол. Верблюд тэбиэн диини. Кумук куйаар. Вот, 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 вот. Биэҕэ хахарыгар бол. Биэҕэ хахарыгар. Уна уна тоҕо тэбиэн диэн ааттааҕай хахалыы? Биһи кыылбыт буолбатах, уну тоҕор хахылыы ааттаах. Хахай эмиэ лев диэн, биһиэхэ хахайбыт, уну тоҕор хахай диэн баар. Дьикти да? Чэ, онон чэ эһиги тирэх көмөҕүтүн туһанаҕыт уонна ханнык тиигитий? Арчина Николаевна. Каза эздар баран. Каза. Каза диэххэ. Иккиэн. Каза диигит. Каза диибит. Каза диэн ыллыгыт уонна эһиги тон көмөҕүтүн туһанан олороҕут дии. Онон ола эрэх тура олороҕут дии. Эн биир ааһабыт диэҥит. Онон чэрэ күндү көрөөччүлэрбит. Аха. Биһиэхэ Арчина Ивановна уонна Альбина Афанасьевна каза диэтилэр. Сөп ту сыыһа Казабыт хайда ол маскыттан тахыан. Өйүм кыайан хоппот. Көрүөххэ сөп ту сыыһа ду. Каза! Наһаа үчүгэйдик. Каза. Каза олох көрөрүҥ ити Марокко диэки көрөрүҥ хөп. Өссө маннык билин эмиэ интернетке киирэмэ көрөрүҥ хөп да. Козы в Марокко деген онноор маннык поисковикка уһуйарын сөп да. Мас үрдүгэр казалар тураллар. Били от бүтэн хаалан үөһэ таххан. Онно кини уопсайынан бу хака сиригэр казала дьонда билэр булуктаахтар охтуу бак хотон үрдүнэн онон манан барытын хайдьар. Казаны миитэллэр. Били үүтэ. Мырааҥҥа айдьар. Эмтээх. Эмтээх. Вот вот. Сөп. Чэ, билигин бүтэһик ыйытыыбыт. Бэһис ыйытыыр. Манна сөпкө хоруйдаатаххытына бронза металли ылаҕыт. Металл ылыхтын баҕараҕыт? Баҕарабыт. Баҕараҕыт да? Сөпчэ кытаатыҥ бэһис ыйытыыбыт маннык. Алтынньы ый хаһыс ыйый? Төрдүс, алтыс, тохсус, онус. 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 Г. Г. Ото алтынньы диэн бу алта диэн таххыбыт. Алтынньы ый хаһыс ый? Онус. Онус ый. Г. Онус ый. Чоккайдык билэбит. Чэ, ыллыбыт, онус диэни ыллыбыт, уонна көрүөххэ сөп сыыһа. Хайдах алтынньы диэн алтыс ый диэн буоллаҕай. Уна хайдах тоҕо онус булан хаалбытын билигин көрүөхпүт. Баһаалыста. Эҕэрдэ! Бронза металл ыллыгыт. Наһаа үчүгэй. Онон дьэ Арчина Ивановна уонна Альбина Афанасьевна эһигини эҕэрдэлиибин. Уонна то хомойуох иһин бу бириэмэҕэ биһиги оонньуубут бириэмэтэ бүтэн хаалла. Сөп, онон дьэ аныгы сырыыга ох курдук эмиэ оҥостон кэлэҕит, бэлэмнэнэн кэлэҕит. Олох бу сырыыга эһиги камераттан долгуйбат иһин буоллугут, эһиги студияны барытын биллигит. Аныгыскы олох ааны тэбэн киирэҕит эбит олох. Аха, дьиэҕитигэр киирэр курдук киирэҕит. Аха, уонна халгыы дьэ биһиги үрүҥ көмүс мэтээллэргэ киирэппит. Ол иһин, ол эрээри биһиэхэ, оттон өссө биир көмө бар батта дии биэһин биэһин диэммит биир көмө. Ээ дьэ, онон дьэ үчүгэй. Ой, уонна мин бүгүн оттон хайдара кыттааччыларбыттан наһаа үөрдүм. Бу кэрэ аҥардар бүгүн наһаа үчүгэй бары даҕаны киэргэллээх, симэхтээх сахалыы бу киэн туттууларын барытын дьэ кэтэн, дьоҥҥо сэргэҕэ көрдөрө олороллоруттан мин наһаа үөрэбин. Куруук маннык сахалыы куттаах дууһалаах буолуоххайыҥ. Онон чэ чөл доруобай итиэннэ ил-эйэ биһи дьиэбитигэр куруук баар буоллун. Күндү көрөөччүлэрбит, хас бээтинсэ ахсын киэһэ 7 чаас 15 мүнүүтэҕэ билиини тургутар өркөн өй диэн биэриини көрөргүтүгэр ыҥырабыт. Онон кыттыан баҕалаахтар итиэннэ бэйэҕит ыйытыы биэриэххитин баҕарар буоллаххытына, оттон ити биһиги экраммытыгар биэриибит электроннай почтата бар. Иннэ хайаан даҕаны суруйуҥ, телефоҥҥут нүөмэрин ыйаарыҥ, хаарыскаларда ыытыҥ, олох кыбыстымаҥ, толлумаҥ, ыйытыы биэрдэххитинэ эһигини республика дьоно бары көрүөхтэрэ. О, бэт даҕаны үчүгэй да ыйытыыны биэрбиккинэн өссө эһигини хайгыахтара. Сөп, оннуттан күндү көрөөччүбүт кыайыылаахтар бу айар сезоҥҥа көстө иликтэр. Финалбыт чугаһаата. Кыайыылаах 100 000 уу хаччынылыаҕа диэ. Иннигинэн кытаатыҥ эрэ, өркөн өйдөөхтөр, оло биллиҥ эрэ, оло хайаапкаҕытын биэриҥ, уну кэлэҥҥит кыттыҥ диэн барыгытын биһирэмнээн ыҥырдахпыт буолуохтун. Чэ, элбэҕи хаҥардым быһылаах, барыгытыар үтүө сынньалаҥнары уоннаттан доруобуйаны, эһиги дьиэ кэргэҥҥитигэр дьолу, оргуну баҕарабын. Аныгы көрсүөххэ диэри.